Ichowawa moyo uno muntu wina kukuza kuti ndakukonda. Iweyo nkudzipereka pa moyo wa muntu ameneyo. Ndikuzazindikira kunena kuti iye khayo ayi. Muntu yonso anaziperekanso kwa muntu wina. Andiweyo ndiye kuti unalengeza kale kwanzako, unayika kale pa status ndi zina choncho. Ndiye kuti ukayambeso kukonza kuti ajawa chotsani menemo. Ajawa tachotsani ndapeza kuti ndi abodza. Aliso ndi zina, that is painful. Komanso, as we'll be comforting our brothers and sisters who have gone through such an experience, that would be the time also just to help. Amena amayambitsa zimenezi. Ifika ulipo mbale wina munomo ni moyo wako umeneo. Andu maganizo tuka mapanga zimenezo ukuchita bwino. Umakondwera atsikana adzilira ukateksa chibwenzi, umakondwera adziambana, iweyo umamvanga kuti ndiwe muntu kuti anthu akulimbirana iweyo. Pamene ukungogwiritsidwa ntchito ndi mdierekezi kukhala chokhumudwitsa ndi choyambitsa mabala a mumtima nawo.